Nsumuna kweto, mo ma katulunziri, kâ ntete, mwa buku tia nkunga, yandi kulu tia tanga mpe, kena neto kintwari aku kâ, tatangeno. Bisi Kongo mbo lunzile, ya ye. Ya kwa kaba, ya ye. Bisi Kongo mbo lunzile, ya ye. Ya kwa kaba, ya ye. Kutu kwa Kalunga, ya ya. Ya kwa kaba, ya ye. Mitiri kwe moke, ya ye. Ya kwa kaba, ya ye. Mbeto kwa Kalubula, ya ye. Ya kwa kaba, ya ye. Bisi Kongo mbo lunzile, ya ye. Ya kwa kaba, ya ye. Matondo mamingi, Mfumu Zuba Beni. Banlongo tukwamane. Ngeta. Banlongo ti. Tiya. Ti. Tiya. Bena Kongo. Nzila Kongo ntemo. Ingeta, matondo mamingi. Nzena Malanda ma Ndebeka, mwe Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, nkumira mina. Yenge kieno diake. Yenge. Kiese kiakingi. Tuka mu bunzonzi, bu tulenzi, bu tukiri maboko na maboko. Nsangu zi batusiriri mu mbazi. Ndubululu te mu nzimbulu za mikunga. Talandakeno bunzonzi, tabakeno mu kilokela. Batusansumuni mpeve, mpeve ni nti. Watu kwa mabangulaka konso ntangu. Muntu wayilamana mu bitini bitatu: ndunzi, kilunzi, nitu. Mu lumputu, esprit, âme, corps. Bia bitatu, bumosi kwa bisongelaka. Kâ ngana bia bitatu, bia tutomo bakulaka, bia tuzaba kwelesaka, bia tuzaba diatisaka ku timosi. Tusambila, nitu tunataka. Kâ kwe sambila nani? Kilunzi. Beta landa? Beta. Kusambila. Sambila. Faire appel. Sambila, tutatika kwa sambila. Faire appel, sambila. Kuna ta sambila, kwe tata Mampungu Mpungu Tulendo, tata vande zulu, ntoto, bieso bi bena zingu. Kwe yandi kwa tulenda sambila, bungu mvutu ya beto, kwe yandi kwa yilenda tuka, wakaka. Kani. Ni batutêla kwa ti ngandi kwa yokele, ni ti têla kwa ti kaboka bwe, kâ yandi kwa miamiansoni kwe yandi mia kangama. Tuka. Ni kwe yandi kwa mena tuka. Yandi tusaka mbila mu nsonga, ni tutariri mpasi zeto na mpamusu. Bonso batêle, na basongele, bu tasambila, nge me nge kwa talombela. Tatu banza tieno mati nsamu tusamu mbazi, kâ musamu. Nge zololo wa tankari. Tankari ngati basumba wabaka mipata. Ngeta. Nkari tama sa. Me nge nkari aku tasambilila. Tata, sakumuna nkari ame, sakumuna nkari ame. Kâ bantu ka mita ku tala ko. Ntete wa tankari. Ntete wa ntakari. Toko sambilila bo bakwizi kusumba. Ntete wa tankari. Toko sambilila bo bakwizi kusumba. Tata, meno nkari yi nzolo nata. Kâ ba nani balenda kwizi kunsumba? Simba ti mitima mia bana balendi zangula nkari ame. Nkari ka nge bena kuzangula. Ni bo ka mayela ka bo mena ko. Nkari bantu bazangula. Bungu tala ka biza kusumba ko. Biaku biabiansoni bola kwa bibola, losa kwa losaka. Tabi bantu biza kusumba. Ni bo ka mayela ka bo mena, mipata ka bo mena. Ni sumba ka sumba, ni losa kwa losa. Tia wuta ti kena na bunzu tia nkari ko. Bungu, bu kata teka bantu ka batama kwiza kwe yandi ka bata sumba. Toko sambilila bantu bo bakwizi sumba. Toko lomba, tata na ba mu luwawanu na bantu. Tala hata tia nkari. Toko sambilila hata dio, dia ba mu tidzunu, bantu baba na mipata, bantu baba wasa, baba na yaki, yaki, ngati babaka ngolo zi bakwisumbila kwe nge. Mboko bu numana tia bakula, tia lomba nkari. Yina yidelakane ku babi bana kwa mase mbangi za ntoto mbangi za mazulu. Bakusonga nkari yina yidelakane, yi balenda kuzisumba. Tata tu, loto na loto yo nkari ya wuyi. Hana beja ku hana nkari ya wuyi. Bungu, luwawanu bena nitu babakulaka bamonaka mala. Balomona nitu luwawanu. Mboko mpe, bu meni mana bakubika mu kimpeve, tabi bakoka mu nsuni. Bo tia têla ti ko ka to nge kubaka na bantu. Nge kuzolola bantu. Peleko bantu ka bakuzololo ko. Têle ngari ko kata wo. Ni nti baka. Ni bu sambila kwa ka bo sambila. Sila mbila ko Mpungu Tulendo. Ka têle kubaka bubote na bantu. Muntu lobo wisa na kwiza kusumba tima. Ala nge ni makundu weka mona, ni bubi weka mona. Zimbakana ti mitieno ta lembo. Me bu zoba kani zolo ka bo ko. Me ni nti, ani si biandi. Ka teka ta teka. Lumbu ti nge na me tubakani. Mbazi nge teke. Tunweni, tuvilangani. Mbazi nge teka ta teka. Mbo ni bakila ngolo si nkwizila ko. Ka tala ti, nge na meno mbote tukanasanaka. Nsangu tukabasanaka, nsayi tumonasanaka. Tala tima ni sumba ko nge ni kwiza. Beno ta landa. Ngeta. Ni baka ti babingi beko, nge ka toko mona, nsatu tima tio tia, ti ngandi tekaka tio. Mu ndunzi zandi nge mo wena. Nkari hana buta yombo boba. Nsangu, aka tata loko baka na bantu ko, kutambula ni nkari. Timbangi ni me malanda. Me bu nzabiri wo. Musamu wena ni bantu ka batambula wo mpasi mu lubuku. Balendi wa tambula kola, kaka batambula wo mu yaki yaki, ku diambu dia bangala na pete ko. Mu nsi, musamu wena ni bantu wutoko nwanisa. Bungu bantu mpila wu yeko bayukuni, kâ nge mpila yeko ta kwizonzela. Mu baka mu nkinkila belo ti tatuna. Me bu nilombo bingulaka Jésus, Yahvé, Amen, Alléluia, biabiansoni, bantu mu kwisambila, mais asiki! Ya! Bungu bati yukuno, Yahvé, Aristan, Korevan, Amen, Alléluia. Me bu ndombolo besa, ka bakwiza, ka baba na nza ko. Kâ me bu nzebi ti mvita yena ni, me kwa mfweti zaba ka buni diati. E bantu balembolo tambula nsambulu lwani, mu tinsuni bu niteka kwa tima, ka baba na nza ko mu kwizi ku nsumba, mbo ka ba na matu wo badelakani mavanga, ko yanda kwe sumba. Nionso meno, nkari ngongwani. Tuwisane? Yeta. Bela na kwa tubela na bantu. Bungu bikoba mingi kwani bakwe bantu. Ka bu kwe zana kwe nsumba. Mpe kani tani yo. Kâ tata mpila yeko kanganina nkari. Mpila yeko ni tila. Mpila yeko ni yirikila mia tinsuni. Bungu beto na beno, ni bio bi tumangaka. Nge bu tamona kwa tingandi bu kasiri, nge bu naku wasa. Kâ tingandi tibundu tia bantu tiandi tia nandi. Luzolo lwa bantu lwandi lwe nandi. Nsayi yandi nandi kwe bantu. Bu kateka tima bantu mwizu kwa bakwizi. Kâ nge ko na bio ko, bio kuta bia yindula ko. Nge wena kwa kabatiri nkari 50 000. Mais 100 000 ni baka nga tiena tomo sa buna. Zimbakene ti bitini bieko, nge bilembolo kukisa na bilembolo na bio. Kani mikayulu kwa mia mpeve. Yandi buna ka buta kwika mpeve nzonza ta muzonza, ni bikula kata bikula, ni sansumuna kata sansumuna. Nge mpe hana ko ni talama wo ka, talama batala kwa yandi, me mpe. Kuta zaba kani mikayulu mio ka bo ka samu, bakami. Kansi mansweki ma bawu yandi na tata ma Mpungu. Peleko ku kanda diandi, peleko kansi baka boka, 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 boka. Buna beto, biabingi bitama kutukondo nkono wa wingi wutaba. Ngana bo bu tasa yandi me mpe ndendi bwa sa. Bidimbu bio bie nani, luvelo lwa nani? Ninga, nge mpe tia kwika. Kani me luvelo kana loko. Zinga wabakula, bio bio mu nge, hein? Na bia wena bio luve. Nge ni bina sarila. Meno batêla ti nge ti mpeve kwe lunga kwa bantu. Bantu kwe lubula mu kimpeve. Nzila yi bayenda fota, bafota, bakala hama, hambu. Tala na muntu wo dieti, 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 katukiri ha kati ku tinkala mu malu bele. Baturi kuna tinkala kâ nge bakutêla ti, enda batêla kuna kubele ka kwa wako, ku ngela bafweti kwenda, ha ngela turi bidundu bakambukila. Bafweti kiti na babonga kuna bakarisa ku ngela. Na nge kwa batêla. Kâ nge tabi wasarila ngolo, wabakarisa wasonga nguria nzila. Bana bakakana, babikiri kwawu. Bana batambula, batumamana ludieti. Meri talanda? Ngeta. 14 mpe ni bo dikata. Nsangu batusiri mu mbazi, tata talanda keno nsangu. Nsangu za mfunu zisiri mbuta muntu mu mbazi. Tuyonzamane, ka mfumu tuka tate. Yo mfumu kana takwiza. Aka bu tuyonzamane, bamama bole, balembolo sa ki mbangi. Bamama bole ba bu tuta ti bakutufwisiri nsoni. Bungu mama zoni zo babele monaka ti baba keti songela bu nsungu, ka bu tala monaka ko bawu beno zeka nsoni. Bonso bu tubweni bwabu kabu dia nkunga. Ambi kabu dia nkunga, ala beto katanga, kabo, sakitisa ko, yangalala tu, yangalala. Kabo kutula wo bawo boka ni bu sa busa. Beno ba luketi mona baketi kulusakiri kaka, yangiri kaka, boka ni bu sa busa. Nsoni ka zulu bakila ko beno. Wo wulubakilaka, peleko bo balubele silaka, bizi vwanzikisa. Nsoni zeka zabi. Lulembane, bungu baka basiri abu. Ka seno wo mutindu. Bakaka diela diena. Bakaka diela diena. Salu tia yandi mu kwe vwanzikisi kwa. Diela diandi diena mu kwe vwanzikisi kwa. Ka beno luta kela bunsungu, seno keba na mayela na bantu ba mpila yawu. Bungu konso ntangu balendi sa mia vwanzi, ngati mvwalangani ya kotani wati, bwana buta bwana. Neri ta landa. Ni hana batêle ti, taseno mayela. Taseno mayela. Beto bansoni ka tuna bidimbu bi mosi ko. Beto bansoni ka tuna mavanga ma mosi ko. Muntu na muntu na mpila'andi kabakurilana kazabila. Baka masumu ka bazebi wo ma tina ko. Leka zebi andi batina kadi sumu ko. Ne mintula ni mio kayirika. Ka bakaka masumu ma bazebi tina. Ebo kata ma ti buna mana yirika dina disumu bibo kanisani boko. Bakaka muta mutala kutala ka bolu bwana bwana no kweno meka nzena kuna ko. Kani, muntu sambilaka tia ntete, masumu kafweti tina. Buzebi mena kubelesama. Bu lembolo toko ma ti bakela, enda ma tini, ka makota andi kwenda. Bonso tutinaka palu, mbuka zikutu diandi, moustiquaire tuyirikaka, kana tina ti tukwesi, tina samuna, tio zi ka tikumbaka andi, poussière kambaka andi ntana bela grippe. Kani sa ya buku ntana bele bubu, ni mayela ta kwesi. Ka tala ku ta kwesi mayela ko. Tuta kwenda, bimbevo, yola biku yola. Masumu mpe ni bo mena. Bwabu meni mana bakula, e bu bwabu biba kusandi bo. Bantu beko ntiangu tutêle ti, wa ti bebela kwandi kavutu andi sungama ko. Ko yandi katina kandi mu samu ko. Zele ka bo batâka, ko ma yibwa yikeri. Bungu zebi andi tiena samu. Mpila ni mpila yibwa yi, yikeri. Amo nsi bibwa, nsi bikala. Bwena bwe bibwila, nge wa muntu wa kimbangi. Mu kimpeve. Ntiangu batêle ti tuka mu mbandu mpeve. Mbandu mpeve ka babingi ko babakuri. Ka beno balutêle ti sansumuneno mbandu mpeve. Kuma ku bayenda bahumuka mala bayenda. Ka beno tia bakariseno ga mahambu, ka zena nsaka ka tina ti yaka ko. Nguria mvita. Basolo kwa mfumu lukubama. Mvita zena ku nzo, tuna vata nkaku za mpulusu, mu lomba ngolo kwa se. Oh, wa lulendo ba. Basolo kwa mfumu lukubama. Oh, ya, ya. Mvita zena ku nzo, tuna vata nkaku za mpulusu, mu lomba ngolo kwa se. Bena Kongo mu mpasi basambila. Ewa nzi nsambululu, bena Kongo mu mpasi basambile. Ewa nzi nsambululu. Oh, wa lulendo ba. Basolo kwa mfumu lukubama. Oh, ya, ya. Mvita zena ku nzo, tuna vata nkaku za mpulusu, mu lomba ngolo kwa se. Bisielo bia Mpungu mu mpasi basambila. Wa nzi nsambululu, bisielo bia Mpungu mu mpasi basambile. Wa nzi nsambululu. Eh, wa lulendo ba. Basolo kwa mfumu lukubama. Ya, ya, ya. Mvita zena ku nzo, tuna vata nkaku za mpulusu, mu lomba ngolo kwa se. Ingeta, babo batwena basolo, tubindamane mu kubama. Bungu mvita zena kutu kela, bangama mbi, be makela ka bazololo wubu bote ko. Ntangu bawu timbangi tia bawu makela vwanzikisa. Mbote nkesi yo batumaka. Kâ nge bakutêle ti nda vanga mbote, yandi na diki fwiri wele. Zina zeka nti mvita. Bu nga kuhana nzila ko nge walenda. Ni kambakana ka kwe kambakane. Ni patakasa ka kwe patakase. Kâ nge mpe kuti hana andi nkayulu mu mambi, eh? Ngeta. Ni mvita waka nwana. Nge mvita ba nwana yo. Ha nzeme mbi, ka yilendi ako ya nunga. Yandi mpe kakala manima ko nguria nwanisa ka kwizi ku nwanisa. Nge ni nguria takama mpe bindamane mu takama. Bandu mpeve, ni yita têla ti nge ta lomba kwe tata Mampungu mu mpeve. Mpeve bwe lombela yo. Ni mu misibu misamu makedika mo monsono. Ni mabanza mabote makwe banzi. Ni mu nzonza za zibote zikwe songeke. Ni mavanga mabote makwe sariri. Ni buna. Mpeve ni yo. Sa kwa mbila mbelo zaku. Bonso mu lumputu la prière, c'est le comportement. Lusambulu mbelo zaku. Bobu yirikila mavanga maku ko ni sambila. Mavanga mana bâ naku ma mabi, nge ko naki sekembila. Ni hana batêle ti nge wamana bâ titalatala tia bâ mavanga ma mabote, masonga kimbangi kia bungu. Kwe bene ti bunsungu bamana bazonzela, bwele ti babe kata ko nwete bimfinia mu kati. Bungu bumpungu bata zonzela, bunsungu bata zonzela, yandi, baka mwele tiani bata ko tsuki mbele. Muntu wazololo bukerika, bazonzela bunsungu yandi kiese ki lungiri nsayi yokele bonso bu tuwiri ha batêle kati. Ambe, mavanga meko siri sarilaka, ka kutula ku kilongeli mabe kata longela. Vutula ma tondo. Tala ti yana, yana kuna, ni bo malongo masunga mata sunga, nge yangalala bunga magambo bata ku karisa. Tala ti buna busiri sarilaka ni buna bata singasa, nge vutula matondo, nkembo kiese mayangi fuluka, ni nakata, naka bungu busingane. Lemvweno, ka tuzisasa nandi makela, makela nti, ka tumonasa nandi kwa bubi. Ka tuyilakasana kwa mavanga ma mabi, bunzonzi bwa bubote batusiri mu mbazi. Ka wuma tukeri ni ha. Ngana nguria mama wo ti kimbangi kia bumama wo ti mpeve, bungu mpeve yibaka mu tifwani tia bumama bakutikaka. Ka mama zazole zitufwisiri nsoni. Mu ntia kitezo, mu ntia mavanga. Na mu ntia kimbangi. Batolo kungana zu. Mbuta muntu yizi kota kati dieto. Mama yeta yaka bunzonzi. Batoko kula mama yeta yaka bunzonzi. Nta ko tuka mama tifwanikisa tia kimbangi. Wo ti ni nguria ba mama. Hana muntu na muntu kayula nani? Bungu batêle ti bamama babutaka. Ka kuna muntu kwa yiza ntoto nti kayula ko, mama. Yuzika ni beti lubutaka. Mama lutubutaka ni mavanga lusaka. Muntu ni ntia kimbangi lusongela. Bu mama bata zonzela. Ka bu we mama, wabaluka ndi. Ziwomba mazala zazingi. Ziwomba mazala zazingi. Wabaluka ndi. Ziwomba mazala zazingi. Mbungu tata tetokela, me mombele. Katukiri, kusuni moko nangu ni moko. Ni mvilukulu muna mvilukulu. Ni yana batêle ti mvilukulu ka muntu ako ku tuma yo. Mvilukulu nge beni sa yo. Mvilukulu ku mutima ba sila yo. Mabanza ka bata mvilukulu. Tula bu kayuku sontama, bu nzaka sa bingila, nongama. Kodia nkwata ka ba namatasaka yo ko. Yandi beni waya mu namatana. Ni mu zolo tê ti, malongi ka bakwika mo kwe muntu ko. Muntu wakaka kwa mo nza kimbakila ni beni sariri mio. Ka bakwika ka malongi muntu. Bonso kumira mina ka balendi ko bakwika dio muntu. Wo mona dia dibote bongele tambulu sarilaka, sarila dio. Ka musibu weko. Ntwari sa tukumira, ha? Mina, bo ni butambuli bu tieleka, ngatu wasungamaka, ngatu watoma, ha? Kwa baka nsendo kwe tata. Babu tukutêla ti mpeve kumira, ha? Mina, kutekela ndi ku landi, landi. Babu, derede. Natekela ko, kalandila ko, na bu derede ngana nge, sikamane, tazaba yula ntima. Batele ti bilwazi bieko bia 14. Wubele mu luwawanu 14, bilwazi bina tambula, tambula. Bwana lulendo, samu ni samu wa yika, yilama. Ni hana bantu natini nsangu batele ti, titwayi tia mbwaki, meno bu ni diaka mvutu titwayi tio bu ni dukisaka tio, sakana sakanaka, ni titwayi tio tio ka tiya twena, lulendo luna. Buna, ni wo batutelele ti, titwayi tio, na ti lwazi. Mu kati dia 14, bilwazi bia 14 mo kena. Nge ta zaba me ntia bitwayi, tia bilwazi bie nani, mu timbangi tia 14. Tala lusakumunu lwa niakisana bambevo mu mamba. Tala, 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 ka mpila, mpila, mpila. Buna bidi te buti, mu 14 mpe na bambangi. Bambangi bana bana ngana me nzena mbangi. Buna wotele ti mbangi. Wosolele 14 wuna na sarila, wokana ni mbangi. Bungu sarila kata dia sarila. Katala ku sarila ko, mbo bambangi andi. Katu. Ka kuna tima tisa ko mu 14, bungu na mu timbangi tia 14 ko. Code yo ko nana yo ko, boso bata ko se wifi. Nge ko nana code ya wifi yina ko. Wukununka mbo bo ba. Katu. Bakuhana code, wuka connecter, lendi sarila wifi ya wuyo. Buna 14 code zandi mpe ze nandi. Banda bamutumamana, code zo hana kata zaba, hana buna ka bata kwika mu 14 bimangu mona. Mona. Tala mvita, nunga na bungu batele. 14 wena na bilwazi. Nge buna ka mvita yita kwiza bilwazi bia 14 bia beni bi. Telamani. Telamani. Mu kwizi nwana. Wuke kungwarisi. Mu nsamu misamu kuturila, 14 kuma ntwala, nsunga kwe ku sungi, kulemba na kani diambu. Bungu wena mbangi. Bimbangi bia nandi 14. Ba mu luwawanu bimbangi bina. Ni bana, bimbangi bina, ni bawu bakwiza na diela diadiansoni, mu kwizi kwezeka mo makutari. Ka ba lutibu, tia seno keba. 14 mpe wena na nsembolo. 14 mpe wena na nsembolo. Bu yayisa mitieno mu 14, nsembolo zena ko. Nsembolo za 14 bo zita têla. Mavanga mo makwe swamini, mabi makwe yirikiki. Fungula kwe ma fungula nge beni. Boni buna tini kakuka wukadinga wa kakuka, ni fungula, fungula mo nge beni, ka muntu wa kutuma fungula. Nge beni fungula. Wamana sama nkongo, wamana tunanana. Wuka mu timbangi tia mantema mu nkanda mvula. Tazaba ti, ni buswama, ni bukuba, mio miyirika karila miku karila. Mio mivanga ku bangwala karila miku karila. Tala ngwala watiamuna kulu, nge mpe kulu tiamuka kuku tiamuka. Mu mbi kwa yo wasa ku ngwala, zaba ti nge mpe karila yiku karila. Tala nkari ya ngwala wapatakasa, nge mpe wuyela nkari kabu bako. Meri talande? Wo ni musibu wa mantema mu nkanda mvula. Bu kata sa bu karila mata vutu kumbu karila, ni nge beni na nge beni. Zo ni nsembolo, na kuza 14. Ka wuba ko tingandu ku nsiri ku musibu. Tingandu ku ngwe ku nkongotela ka ku mpiema. Tingandu wele ku naka ku mongo. Tingandu wele ku mfunda ka. Kani, ni nge beni na nge beni kwa. Mu lumputu batâka ti l'effet de boomerang. Wuta losa tima tiele baluka tivutulu ku karila nge beni. Bwana ka kela ro kuburi. Lelo botela ka ntiemo divutulu kala, divutulu ku honda kela dia nge beni. Ni ko nzengolo za 14, ni wo zena. Meri talande? Ngeta. Ka wuba ko tie samu lembolo yirika, bakulandila wa mambu, 14 kabu bako. Wamana lembo zaba diambu, ka kuna mpe mpasi ziku turila ko. Ka wamana zaba diambu, zaba ti mpasi za kunata kwa ta kweza nati, tina ti tia bwisi, nguria karila ziku karila, nguria turila miku turila. Akani, bakuri malembo ya lembwe, ni hana batêle ti, ni fungula wukamia fungula, ha yuti. Ka mu buntsita ba, ni zonza weka zonza. Me mianze ka mona me malanda. Muntu andi beni mfungula kata mia fungula, kata zolo kanga mura yana bata nweta bi mfina tia kefa tia kena zonza, zonza. Yandi beni, yandi beni meka yirikaka. Mie bianze ka mona muri bungu. Bu tuta sambila bubu, muntu ni fungula kata. Waka lubele kazolo kwenda kana kazolo kwenda kata bobo, ni tokola keka tokola. Yandi beni kata tokola musamu ni meka yirikaka. Musibu no wuta ma kwiza. Watsona manega we. Bu kengi nitu, bu kengi tinkobwana ka ba mercenaires bo kani. Ka buta, kani ta ko. Ni bu sa kwa tika bo bantu be ko. Ni bu sa kwa torturer. Ka ta ko. Ka musamu aku. Bu lembolo wa dukisa, ka nge be. E ka zonza ndi. Kani zonza ko. Tia ntete nti bakengi zo. Kani yirika me ko, tia mizolo nti bahondele binama. Tata wa yirika, bungu lemba na mufungula. Bakukengi zu, bakuhondele binama, tia sansumuna. Ah, dileno. Ah, dileno, simongele tia tibwa. Ah, dileno, simongele tia tibwa. Ah, dileno. Simongele tia tibwa. Ah, dileno. Simongele tia tibwa. Ah, dileno. Simongele tia tibwa. Ah, lombeno. Simongele tia tibwa. Ah, lombeno. Simongele tia tibwa. Ingeta, mvita zeka zingi. Musibu weleki kwani tala masa. Tiari tieka tiyôkele mu nza ya mpila yayi. Mbandu ka mbandu, makela matekela ma ntwala. Kani bata tuma ntoto nsi wa nkaka miamingi mena wu mia mibi. Nguria bima biyôkele nsangu mu ntoto nsi wa nkaka. Bisarire bantu, bihondaka bantu. Nguria tima tiyôkele ntalu mu ntoto nsi, ni tio tihondaka bantu. Kangana nguria luzolo lwena. Wena nguria luzolo mbo kabanzila kwa ti bo ti, bo ni nimbi na ngwala. Ngwala. Wena nguria luzolo mbo kabanza wo. Nkatu. Kadukisa ngolo zandi ko, mu sala tima tinimbuki na bantu. Tima ti katumo banza tivukisa miela mia. Na l'hôpital, na camp militaire. Camp militaire mieux équipé yibaki l'hôpital. Mipata mingi miakana ku camp militaire. Mipata mingi miakana ku camp militaire. Na lukolo, na camp militaire. Camp militaire mieux équipé yibaki na lukolo. Luna lubukila ba. Bungu dia nsi, makela tatekisa ku ma ntwala. Mbi tatekisa ku ma ntwala. Mwana lukolo kamanga kayandi, kamanga tenue andi, kamanga assurance, ka militaire kamanga tenue. Bubote salaire ka bafuta zo ko basa équiper ba militaire. Bubote lukolo année blanche ya ba, basa équiper ba militaire. Nsungula kinlongo ka luzonzelandi, kimpeve. Ko, ka luzonzelandi. Ti bakwisalaka. Kani kinlongo keta sungama ko. Tabakiseno bantu basambilaka, baba mu mavanga ma mabote ngatu lusansu lweto lwatoma. Mina kani fioti kwa ba, nkanga mpe bakwizi lukanga tukeno lwaza lwa mpamba luta bula ko. Ba politiciens bakwe saka ti kuna ka lusambila ko, ilene kuna ki mitingi mie kuna. Wo kasambila bakiri, mambu talu lwendi ku mitingi. Bungu bazebi ako ti mpeve kani tia tima. Makela batekisa ku ma ntwala, tatu kameta, mama wa ndombe, tatu fwiriri. E beno mpe luta kwe mélange beno na mayela. Ka lubandi ku bamwanga loso lwele, ku bamwanga nguba lwele, ku bamwanga masangu lwele, sikameno, ka tutekelandi, ka tulandilandi bwa babu. Dere, dere. Tasongeno kwa bunsungu. Bisambili biabingi. Ka mu nsa timbangi bata sambilila. Nsa mavanga bata sila mbila. Mata kela nani? Tata Mampungu, nsi kata kela ko beto mu lusambulu. Bango za mu lusambu bazerele. Ayaya mu lusambu yaye. Bango za mu lusambu bazerele. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Mpeve ngolo mbe bisambu kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. Mpeve ngolo mbe bisambu kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Bango za mu lusambu luzerele. Ayaya mu lusambu yaye. Kumira mina mbe bisambu kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. Kumira mina mbe mbelo kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. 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 Ingeta. Ka lusambulu ni lwe. Mu lusambulu bangunza badirila. Kansa lu? Ntia lusambulu tusonga kwe, Tata mvangi zulu ntoto biansoni bena zingwa. Bisambu bia beto katama kela. A bie tumunatine. Ntia bimbangi tumunatine. Tayuleno mitima. Tusambili bwa bwingi. Tuneki miongo miamingi. Tuzietele Masese, Masangi, Mabenga, ku Mamba, ku Mpiema, makata na makata twele. Kansi bimbangi tuta kwe songe. Nti tuta kwe bonge mio, nti tuta kwe baki mwe. Nti tuta telamane. Mbandu mpeve. Muntu na muntu kanwana mwela ndi. Muntu na muntu kanwana mwela ndi. Mayangi meno muna kokose. Mayangi meno muna kokose. Ah, muntu na muntu kanwana mwela ndi. Muntu na muntu kanwana mwela ndi. Ngeta. Ntangu yena vingila. Ntangu yena vingila. Tatamana muna tombe. Ntangu yena vingila. Tatamana muna tombe. Ingeta, mpasi zeka zazingi. Kako tuta kwe tombela lusalusu. Luniakusu ko tuta kwe lwa tombela. Mpasi zeka zibokele. Tata mitieno mio ko kasiri mbandu. Mbandu yi tubele ku tusiri kosi. Mbandu ta kwenda ku tusiri mbunzu. Kansi ku tatuka ku Ngipiti kambo, ka bu tamwangana. Twatika makanda na makanda. Ka tasala mu timbangi ti mosi ko. Ka tasala mu lusansu lu mosi ko. Bu tamwangana. Beto bu tayiza mu Kongo dia Ntotela. Tayiza tambula bimbangi bia luwawanu, na nsinda zo tatekela mu mitoto. Na bimvwama biabiansoni bia tula tata mu mutoto mwamu. Tala ntoto wa tibuma wena. Mvula bu yinoka, bu kwe dia tisama, yela. Bu tiele to, bu bâ ko. Mboko, bu kunamatana, mamba meko mpe, bwaka mpe ma bwaka, bungu ntoto wena wa tibuma. Ni muzolo tâ ti, mitoto mie mita ma kwenda, buna bo mutoto nge mpe ni buna bena. Ka bwa ko? Ngeta. Boko tala bia kuna, bio bibaka bubote na tibuma nge ni bina weka, kuna, mboko ni babu bena. Mboko bo bazetele, bele bwana ntoto mia sese. Bo bu mvula bu yinokene, sese ntoto ka bo wu baka, bawu mpe ni bina bazabila ka boko si. E mboko bio bimenaka ku sese, ni bina bawu beka kuna. Tulenda bonga tifwanikisa nlemvo, tala buna tala ka bwa ko bakutina mu nlemvo. Nzakala luzaba wara. Tâka ti ba West Africain. Bawu mitoto miamingi, mia bawu ku ntia kuma mena, ku sese. Ka bavulana ma sangi ko. Ni badinga tala bu moka bamoka, bagongele nkata zawu bazakale kwawu, kansi, ka badinga wu meza, ka badinga wu biandu ko, kwe ba bakina. Ka beto na beno bikulu bieri ko. Bu bazenga buku tia nti, bele se bikulu, muna muntu na tikulu tiandi tina kazakalalaka. Nizi ba nsekolo, bazenga mitima basiri makurika mawu. Aka ku désert tikulu kwa kabakila twe. Ku sesela nkatu kurika kwa kabakila twe. Tia tâka ti ntoto na ntoto na timbangi na lusansu. Ngeno bakuri. Ngeno bakuri. Ntoto wa baku na mamba na mamba. Basariri mayela na mamba mawu, na buna bo bena mpe, ni buna mpe ba bela mu mitoto miawu miena mamba. Ka bena mayela. Aka ni si, aka ko ni sambila kwaku. Eka ya ni sambila ku kazebi kwa désert, kwa Kwa ntete wa nkatu. Ni yandi kuna kazebi, nge bu kwe sambana yandi kakulongesa. Ni buna kakulongesa lusansu lwa yandi. Yandi lusambulu kazebi, lusansu lwandi ku sangi. Bi kakulongesa ni bi kazebi ku sangi. Musi sangi, luswanusu lwa kuhana ni lwa ni, ni ti kazebi na sangi. Malari mena ku, lukayelu, misebu, misebu, misebu kubukiri. Bungu yandi bo kazabi. Wo wena mamba. Luswanusu lwandi mu mamba, nlangu kasila ti, ni timbangi ti mini muna kasila tio, timbangi ti tia moneka. Tina ti bâ na muntu, ni tina kahanaka. Ni tina kasilaka mpe timbangi. Kâ nge wele bonga tio tilumbu. Wele longa climatologie ya l'Europe. Kwena hiver. Kwena printemps. Mboko nge keri ku Kongo me longa nzele, longoka. Ni nsi kwisa ku Kongo. Bangunza mu lusambu bazelele. Bayaya mu lusambu yaye. Bala bani mu lusambu bazelele. Bayaya mu lusambu yaye. Bayaya mu lusambu yaye. Bayaya mu lusambu yaye. Mpe bangolo mpe bisambu kwani. Bayaya mu lusambu yaye. Mpe bangolo mpe bisambu kwani. Bayaya mu lusambu yaye. Ngeta. Ngeta. Mulemvo wena kakata bana bunzonzi wa bula kulumbu, mulutoma ku nzila ndemvo. Musamu nani akakamina. Meno wena ni mbi yo ntabi tazabila ya mayela. Ndemvo. Mbi yo tabi tazabila ya ma. Ka buna babâ ku mu nza ya mpila ya wi mbi ya tekela ku ma. Kani koko bata sambila mbi kwa ta tekela ku mantwala. Buna ni bela mu kati dia tifulu, ngwala, kazila mpangi'andi ma. Kela. Ngeta. Ngwala kabaka andi katimuka. Me kwa mfuti bebo. Ka mu kati dia lusambulu. Lutêle bimbangi, bidimbu beneno, bia kimpeve. Kâ mbi ku ntima ni ko yena. Tia nsayi tubaka. Kani ka bu bâ ko. Bana kanta bitezo biaku, kanta mpila. Ka kwenda ku lusambulu bitezo bina katula. Kâ bitezo bina bia makele bia bata kota beti mu kati dia lusambulu. Ka bu bâ ko, ka bu bâ ko, kani fioti. Kani fioti. Yandi sala bantu, bantu kazaba ka bu kayirikila. Beto bu tukariri. Tala bu neka kabakila bantu ko bazonzela na basarila mio. Bwabu bantu bakokele. Ngeta. Tari bantu wunu ti katangura mu samu. Makela beto tukariri. Mbi beto tukariri. Ni hana tusiri musi bwa nkaboni za bitini bia mbi na. Mbote. Mbi kani. Eka, dia bari bundu dia bangamba mbi bawu na. Bawu, basolene kwa wudiela di. Lumbu ti beka ta zonzela tikulu, na nge mu kukota ku tikulu na tabi wa bâ na nkakulu. E nkakulu ta bâ na ya ta zabila ma, yela kansi bongele. Nge bu wa mu lusambulu, tilwazi tiena ko tia ntete, ni yoka kwa masumu. Ni hawu wo twena ti tasoleno, beto na beno kansi kimbangi tieneto. Kansi tuta sarila. Kansi tuta sila kiminu. Kiminu wuma tisakalaka. Kuna wasa kiminu ko, mu nzila yilembolo zabila tata na mama bu ka. Sangiro, timinu kani sa, mfumbu ni kwe baka kuna. Kâ sangiro kadi na, bo timinu ni ke tibele. Ambe toko zaba ti kuna sangi kuna mfumbu ze kuna. Nge ta sa kiminu, we watumpula hana ke mfumbu. Ka kuna tima, ka kuna tima ko. Nge kwa lunda tima mu kati dia nzo ko, mboko tota mpata mu nzo. Bantu beko ti tota mpata mu nzo. Bungu mpata meko kabaka wa me tula kwa mu nzo, wazimbakana mia nsimu. Lumbu ti lungu buzunga bu katsaru katsaru wele mia bukila. Ka mi kwiza ka mia kaka ko, nge beni watula mia mu. Nsimu ka ya ku zimbakana, nsa vutulu ko mia bukila. Kwa tula tima mo kunu kolo ka waka bo ku baka mpe kani tima ko. Ngana ndusa kwa timinu ka nso buna bonena. Mukazu wule tukana savoka. Katu. Kolo ko nsatu, nsafu bungu nsatu bakiri kazu katu bila ra yaka ko. Ah, a nkazu. E beto tuti dia kani. E beto nsafu ta dia. Waka nsamu. Kaka. Amba ka timinu ti nge wasila tio. Matsoua. Oh, Matsoua. Balongo, tukwamane. Nsangu tata kwaku nzoni sambila kwa kwena. Ka lusambulu lwa kaka luna lwa ndiko. Kubakila lwa tima ko, timinu sa kwa tika bwe, sila tio kubaka kani tima wo ko, ntangu kwa mpamba ta wombesa. Sambila, wuma geneti, geti mbangi tia nge, lumbu ti kubakila ko, kani mbazi peleko muna mbazi. Mbizi yo nto yena, mbele nto yo lemvo mbizi yena. Nge nsatu yi kubakiri, hakata. Wele dinga mu loba muna kubakiri ako. A lumbu ti kaba nkabiri ako. Timinu kani sa mbazi kala ni vutu kala. Bungu mbizi mo zena. Katala mu nga bumisa kwa ki fuki. Nge bu tasa timinu, kani lumbu ti tabi ni nguria dia ba dia. Lwengesa baku lwengesa, kabwele ni samu kwe baka mbizi muna. Bu kwe tuna muna nguria baka, baka. Mu zebi ti mbizi mo ze me tabi na baka siri timinu. Nge siri timinu me bu nta kwenda, mo mamba mo tabi na baka mo nsese. Timinu ta sa nsese ni kwe baka mo mamba mo ta nsese ni nani. Abo ta kumona nge. Bisambu bia kani bo tubwanaka na bio. Nge nsese ta kwe dinga wula dingila ku. Nguria sa bisambu bia kani bo bibaka. Nzaka mbele mwamwa nsoni, ka butama yula tata ka kusongela kana kwe bakila bio biena nge, bilu bwabana na nge. Bu tubwanaka réseau, ka toloka na réseau mpasi. Baka bwana ni bu ka kwe sa téléphone ma kwe yi. Hana ba ka réseau sikamane, ga. Ni hana ke kazonza. Peleko ku zulu muti ba kwe naka kuna réseau ye kuna. Ni ka kwe naka kuna mu zulu kuna ni zonza ke kazonza. Bungu zebi ta na réseau yake. Ni hana ke ka kwe telamana. Eka na kwe telamana. Kanga bakiri kwa téléphone ko, eka, allô, kuna réseau ko. Ni kwa yita ko kwa yi. Mu téléphone na. Ambe téléphone bu tiele ka ba mpe réseau. Sambila ta sambila ba connecté. Ba mu luwawanu, na nsinda, na mbazi zo zeo, ye lusambulu. Tala kubela mu luwawanu na mbazi zo kumona kani tima ko, bakuyu kwa mona. Mbi kwa mona. Loka kwa mona meko baku ndoka. Bungu bakila kwa kani tima ko na mu luwawanu. Luwawanu ni harmonie. Ba en harmonie. Boko kasa timinu, timinu ti be. Kongo tala, yandi mpe muzo kavulu kwiza. Yandi kavulu baka. Mbaka ange tikwa. Kamene ko, kani yandi vulu monaka yandi ya. Kani mona kavulu kumonaka bakusungamana, eh? Ngeta. Bakuyula biyuvu. Bu kabangula, ni bakisa baku bakisi. Tio ni timinu. Batêle ti katala mu nga bwimisa kwa ki fuki. Kani tala kwa mpamba ko bakutala mba ku bo. Embauche d'emploi yibâka kwaku. Nge ntangu zazansoni bata bantu mbila nge mwene kwa kwena na dossier, ka babongela ko keri kwaku. Bavutu tambila wena dossier, baka babongela nge keri kwaku. Lutangu lwa mbila nge ni mwendo kwenda, mbo ba mu lumputu watâka ti identité remarquable. Lumbu tiaka nta bakuta mbila nge mayize tu, yandi ya tuvulu monaka. Tio ni timinu. Kanga ko kwe embauche d'emploi kumonekaka ko. Ku nzo kwaku zakalaka. Siri timinu. Siri timinu. Examen kuta kutanga ko mu nzo kwaku, tolo twaku, nkembo, bière zaku na wele zaku. Siri timinu. Timinu mu lait de pays voisin. Après mpe, bakiri examen nsayi mpe yiku. Lemvo na batata na mama. Bantu beko basa témoignage. Ah, mu classe zoba kwa ti, kaba musambiri kwa ko pasteur wesa examen, hein? Bakiri. Donc, ura pasteur de. Nsi kata tula mu la société. Biyumba. Mboko mvutulu nsi de kabawu ke. Kulaka ba ministre mwivi. Kulaka ba docteur mwivi. Kasa ntumbi wonda. E ka musamu katêle timbangi tawa. Zaba. Timbangi tia kotelo kwa zebi andi. Tio ko. Ni bu sa bu sa. Ka wutêle timbangi tiandi tia ma kedika. Nungisi tio. Nungura yirika ka. Wo siri examen mayela mandi kasariri. Bakiri yôkele. Kuna kakwenda beba muyula nguria mvutu ka karisi. Wele ku lukabu. Longele basilaka ntumbu. Bo tilaka bakana bilongo. Babukila malaria mama. Mboko bamuheni centre kasala buna lemba na mbuka mbevo. Katu. Nge kotele ku bangunza. Ni landa ko landa ti ngunza ka bu ti baka na mitieno babonso ni pusa ta ko pusi, ni kwika ta tomo kwika bonso bu twe beto kumira mina ta tomo sala. Mboko lemba na musamu. Ka kumira mina kuzola kwa landa. Bunzonzi buyoka na malongo mayoka nge mita ku tala. Ka wuna kwa kula mu mpeve. Buta banze tio. Lusalusu ta kwe dinga. Ka bakutêla se bu kuzolo lwaku. Me bu kuzolo lwaku. Ka wena kuwa, wo wasi. Ni mbo bele. Mvita zena naku. Batêle diatila bu sala bu ngatu nunga mu mvita. Nge kuzolo lwaku. Nge mbwata ya fuluka. Seno kwa be. Ka mu mbandu ya wuyi, wa nta lutêla nlemvweno. Mu mbandu ya wuyi nlemvweno. Mu mbandu, bubu tala, weteno. Mbandu mpeve. Mbandu mpeve égal, muntu na muntu kanwanina mwelandi. Tata tala ku zulu kabaka, ku zulu ko tata, kuna nzonzi ko, mavanga maku me nzonzi. Mpeve aku mbelo zaku mavanga maku, ni mo makunungisa. Me ha bu nta koloka bu. Tala ngangu zibele nani nga buna kata duka muna muntu muntu voiture voiture. Nga muna muntu muntu kako tula muna nzani mille mille kako bo, kako bo. Kani wadia kwa kaka tumana sambila tata, me ntini kwe dia kani kuna nzo ntini kuhana. Ah, tata. Muni sambila kwa tata, bo bele nga wasa ko muna. Ka mu kuhana bi ashiki. Tala ti ngangu zibele nani. Oh, nga déjà nga kwe tiasi. Nga ntete kota nga kafi tunwini ki, mampaka nsibi tusiri ki tala. Miyaka nga tuwindiri ki mu ga tuka. Nimba muna ngozi zeto na sambila. Kutumanisa mpe tala makumbi mbange bu kotele, takosi mabundu makaka. Aka. Sa tukabana yo kwa kansi tuhane. Nzo mbemba nkuni na nkuni. Ka lomba tuta bia lomba kwe tata katufwanisina bia ntangu. Ambo ka bo katufwanisina bia ntangu. Tala beto beni katu bakuri ako katu kubamanya ko. Kande. Ntiangu, nlemvweno. Nti basilaka mwana ma nti bela mvula 18, hambuka binda, kabindamane mu hambuka, ke kadinga. Tala tieno me malanda. Ndoni nwana lumbu ti mbakiri 3000. Tifula tia buta tiena ti mpe tunengomane, mpe tunengomane. Famille ya mukaka, 11 personnes, 12 personnes. Ka 3000 kwa bakiri. 3000 kwa bakiri. Bala bobo, wakula 15 ans ye nandi. 3000. Mama wele nwana mvita kwa lumbu ti bebe. Mbazi kwe tula kwa nkubiri. Bu kavutu zeta ka kwele sebunika. Ah. Yandi wo kwa wule wene ngale wele vutu baka mpanade mpe ngale vumu. Yibele 11, 11 beka 12. Allez, 3000 mo yivutu tarila. Nge tata bu lembo vutu hana, lumbu vutu sa buna budelakane. Mpasi ka zikotela. Nitu mia mbunzu mi, luyaya ne. Ka tala me bu nta baka. Yandi mpe waka na mvula 18, 18 yaka nandi. Yandi mpe baka kata baka. Yibele 3000 ntama mbo yikwiba. Funda. Funda. 5000. Funda. Moro sa za fufu ka zizika manawu. Bawile sene mpe. Ka tala ka bakiri na vaka na muntu kuziyika ko. Moro za fufu kono kazi. Kono. Kono. O beka kata vutu yukuta ko yandi wuzi ya luzi sa bobu. Alenge beka naku. Tuta landa beto na beno timbika bu tasolo, tatu bu tatu mo, kotela. Bu luta bawu. Wabele ti, mwana ntulu wa nwana wayirika. Ka bu nsana bwa nsibisi. Mwana ntulu ka waya ko katula mo bi, ezo bia. Mo lukwe nwani nandi ki, twa. Ka tala ti. Bantu bo batangila mukunga mosi. Enda bembe. Ya, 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 enda bembe. Enda bembe. Eh, tata, enda bembe. Enda bembe. Eh, mama, enda bembe. Ntangu tele ti me bela ka bakumbela nteka nkari ka basumba ko, bongo misamu ntaka mina ka mbote ko. Bantu nkisu ka zi babaka. Me ka bakunzolaka bu kunsama mbi kwa nitaka. Muntu zololo, bu kata kwitula wo, ni kabâ ti mwivi wo, ni kabâ ti kansa buyala bwena nandi, ni kabâ ti ndoki yena, ni kabâ ti kansa mavanga kasarila, nge sa kwa travail. Sama me mbi kwa oye, oye. Ah, e ka bo nge nguria muntu, nge nguria tisari. Nge nguria tisari. Nga bu tala ti, ambuka nge baraka za nti kwesi. Ambuka nge ku kinsuza ke nti kwesi. Oh, yandi kazebi ako. Tena ngolo ko. Meno ta lande. Nga miamiansoni tuta kwenda. Noka mamba kutela ni mita yoka mu mamba pele. Mia malanda ka bu bâ ko. Ka bu bâ ko, nlemvo. Mamba nguria tala ntala. Kansi bia mu nguria zaba mfuti bia zaba. Tala wungula ni mu nguria wungula. Bwa bele mazono bwa tasiri. Yakala yima koko mwana mu mosi. Lubasa kankala lubasa. Bantu ka babakule ti ko. Ka malongi mama tutambuli te mfumi mituka. Ka bu vutwa bako. Amba tamana kwe singa se tata Nsandandu keka baka. Kani mu ngombe se ko yena. Katu. Na kwe sambiri ke mwene kwa mpasi ntoto. Ngena naka ku monga ti nge mwene kwa mpasi. Muntu na muntu nsayi kasambirilaka, eh? Nienze kasambirilaka, eh? Ka nienze na sala tufweti tomo ya sarila. Ka tubandi bia mpirikisi disu ku nsalu, kaya, kulu mu nzila, kulu mu vula vula. Ka luloka kandi bampana za, ne. Ka luwiri, eh? Ka sakumuna keno bampana za ne. Lubula ngwala tala kanana lu zabu. Musonga. Buna bu, bwa bubote. Katambula kakala timbangi. Wanzi. Nge lunungula nge kwe. Tisambiri ni muntu bakulaka lwengaka na sikamaka mu kimpeve. Hein? Samu samu yandi, yekola katoka yekolaka kwe tata. E bu vulu yekola nsamu aku tata, tata nguria mvutu kaku hana. Nkunga ngwiri haha, ka wubele nanu ku mutima, ntumula tona pe ti bu tumburi wo. Ka nzeba kutala wutaba. Batoko tutela kati. Timbangi tia bumama ka tita ma tuma ko nsoni tita ko tu. Kaka mba yini ngona pe yaba mama. Seno mayela. Seno mayela. Seno mayela timbangi tia bumama tia singana. Nkunga wo, bamama na mana ba mu nguria timbangi tieno. Nkunga mbo tomo singana ko na muntu futu baba na futu yaya nako. Yaya Kitala. Kitala tiani mabongele, tayila mavanga makonso muntu, nsolo kwa bwifi na mane, muna mbanza ya Kongo, eh. Oh, mabikola balongo malongane. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo, eh. Mabikola balongo malongane. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. Oh, Kitala. Kitala tiani mabongele, tayila mavanga makonso muntu, nsolo kwa bwifi na mane, muna mbanza ya Kongo. Oh, Kitala. Kitala tiani mabongele, tayila mavanga makonso muntu, nsolo kwa bwifi na mane, muna mbanza ya Kongo. Ingeta, mu équipe nationale bana babongaka. Tamana bonga, banga ballon. We mu Diable Noir, we mu Étoile, we mu Kara, we kanani, kanani, kanani. Beka tala, bana bakwe sa timbangi tia kata dia dia nsoni, ni sole ti bakwe sole. Ah, yandi wuna zebi bwana ballon. Kara dia dibote, ntia Diable Noir, mubonge tieno. Yandi mpe tatala mu Étoile mpe zebi yaka ballon, mubonge tieno. Yandi mpe mu Kara zebi yaka ballon, mubonge tieno. Baba tatu ni teza beka ko ba teza, wo tomo zaba mu tomo yaka. Ni yandi bakuma ntwala batele mu lumputu, titile. Yandi, bu ka zama tu vinza ka seka bo ni nguria mwendelo ka kwendela. Bu kahanaka mpe mu ngeta ni nguria mwendo mpe wu, nkwenda. Mbongeno museno. Babongele kuna, babongele kuna, babongele kuna, bitula babansoni, bavutulu kuba teza. Bana bayoka ni baba sa ku mantwala. Classement tiki. Ni baba kakwe songa timbangi tia hata. Bungu bunsungu basongele. Ba nge ku zola lwaku wendiki, ku bakwe longokelaka. Ka wena ko wabâ mu classement type, wizi ku tata Malanda kasa travail. Wabâ mu ne classement type, ka kuzebi ku bula ko. Kuzebi ku yaka ballon ko. Ka mena sa travail nge wayaka ballon. Nsukulu, Kongo nsi. Watula but de médicament. 11 nganga, kaka basa entraînement ku poto. We baka 9 à 0 ku Mondial. Bakala ku boloko. Me kalande. Mena wundi nda sila kisambu. Mwana ntulu nguria kalangana ka, kalangana. Ka, manzimba ka bamu sila. Me bu nze katakama mu sa sambu. Mu katula manzimba, mana, ngati salu tiandi tia tomo moneka. Me sambu ni tioka nzimba na tioka. Bonso tele ku bala ba lukolo. Longo andi kalongo ka mpimpa bakwizi tula ka kati diandi, kabaka andi me bu ni sa sambu ngati mpimpa yo ya katuka, mayela mandi maduka. Sambu ni bo kwa basilaka tioka kuna miole na mitatu ko. Beto bu tutama kwese kwa ti ye bonga, ye bonga te toujours meilleur. Nsangu tako diri mu mpasi. Wo zebi salu musiri ku manima. Wo lembolo zaba salu siri ku mantwala. Hey, embauche d'emploi ba chauffeur bata tomba nge bwe ti nge bwe société ko, société ko nge bwe patron, nge kwa wena ko. Bala bankazi bakule bonga maizena ba chauffeur bata, mala zabila kwa gani. Nge nkumosi mbara machine ya kuturuka. Na parakata pa, bantu banga ko koni. Compagnie ka yifwiri yako. Bungu mambu ka yoko futi. Yandi beni po fwiri. Toko songela ki salu. Ni mvutu kumu diri. Tuta wisana. Ngeta. Hata tuma bakule. Ngeta. Ni mba mikayulu mia kimpeve. Ka tudinga ndi bia ku mbazi bizi bia kota. Ka tadingeno bio mu kati bia vundumuka bia duka ku mbazi. Mpeve mu kati baka mbo kuduki. Ka beto mpeve ku mongo tuka ta kwe ya tombela. Baye ku mongo bikwi kota mu nitu aku ntama vanga kuzisongela. Eka kuzisakarala. Mpeve yiduka mu nge, yikunata ku mongo. Mu nge yiba, yikuneti ku mongo. Ka kuna ndo tombela yi ku mongo. Kwa kani si, handa. Kuka handa. Nge mvwene ntangu tuka ta kwe sena nkele mu meso. Nga tina tomo bikula. Tatu kata ko bonga tia bibo nga tina moneka meno ni mekwa, ka mu mbandu yi mvutu bie. Mu mbandu mu mvutu biena, bu kutoka mu mbandu ya mpeve, mpeve ka baswamaka. Bimpongo bio ta ko bia kunina bantu. Bimpongo bio ta ko bia kunina bantu. Zaba nti, ngwa makerika, turiri. Ni mpeve ya longo ya sa bikula Emmanuel Jésus. Wuta kwiza ko nkumwani mpeve ya longo. Na minga kwizi selo mwana mu Nzambi. Ka luta zaba. Ka zabeno. Ni yandi wo, haki ka mingi. Babingi beka, ha bena. Sala bata sala. Tebu ni butuka bata butuka. Sala basala, sala kwa mfumu. Tabeno mo ma kedika. Makedika ni mo matuvukisa. Makedika ni mo matuzangula. Makedika ni mo matusonga tia mu bitini biabio nsoni. Mputa za mbuntu bambange ntina nti. Tala nkunga wu tutengi ki tala tala kiani babongele. Nge bakusole ba mu équipe nationale. Ça représente la nation. Victoire ya la nation beno lunata yo. Victoire ya kingunza beno lunata yo. Bunsungu bwa kingunza beno lusa beno sa beno bitala. Tala, bonso bakamba mu lumputu modèle. Lumbu ti mwa lumputu ta ko tulu ngati toma wa, mu ngati mpe mu nisonza ka lutoma wa ka. Sa ta ko tulu fioti ngati gwe we. Beno ba modèle. Beno nguria ba mbangi, bakata kutala kwa yandi beno, yandi beno sungamani. Bungu se tsuku muntu wa kimpeve, ta beno sa bunsungu. Kaka kimpeve ka mvwatu ako. Kimpeve kia ma kedika. Mu mavanga. Mavanga, mio mita songela. Timpeve mu mio mita kwe yiriki. Mu wazabila kimpeve kiaku. Mu nzakalulu zaku. Mu mbelo zaku, miaku, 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 miaku. Timpeve ni mo timonekena. Mbandu mpeve ni bo yita teye. Mipata, ni bo kwa. Mipata, mayela keza mu mpunga kana mo kutieleka. Ka yanti. Wabatika wasala mpata ka nzebi ko, tala mana muteza ntima'andi. Tala kwa verela ko, tala ngolo tala, tala tia kimpeve tia ka nzebi ko. Tala mu mpata, waverela buri. Nga le plus riche du monde, nga timpeve ngolo tiena. Tala mu mpata waverela wiri. Meri ta landa. Ka le plus riche du monde, nga c'est le plus saint du monde. Eh? Bandit. Nga noko, mipata mia ba kwe lulisa ko mwivi. Eh? Tala ti mpeve ya nlongo ni mipata. Ka ba te le plus riche, kena ni mu kimpeve ko. Ka, nguko yandi mia mipata. Boko bena bisambiri nsi lwekasa. Mema ni mama, hein? Eh, ambe yandi wa mipata fweti bâ ku manima. Mange weti sa. Ambe ka bena mentela barule. Bungu bu sambila ku bakira nkama ko nge kuzebi sambila ku tala zebi sambila ngandi bo kalombola nkama. Beno, lusambulu lusiri lo mu nkama. Nkama ni nti ni bi mvwanza. Lusambulu lusiri bia mipata, ambe ka ko lukwenda na lwe. Lufukulu lulomba, lumwangisa nzinga mie mu mitima mieno. Batata na bamama, ntia timbangi lusonga kweno ye, mu batila mwela, muna lombokela. Oh, mwela ni ye. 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 Talwengeno batata na bamama, eh? Tavilukeno, eh? Lemvweno talaka tatsire batu kwa sembi. Lemvweno soleno. Nguria mulemvo nta kululomba, mu ngonda masoleno. Mu ngonda yi ku Kongo, menga mamingi ma samukini. Menga mana sompula bata ma sompula. Ni ka sa ti kuba nzari kayinda. Ka nguria nganga yibele. Timfumu tia Kongo bu tia pisuka. Tia yambuka. 1400. Ka bayirikiri, bayirikiri, bayirikiri te ku Kongo dia beto. Biri tia kutukarisila. E ka bo tia tumeno katabi. Buna bu bele gouverneur ya l'AF buri ya tâka. Kongo ki tini kati bia rantu ni mfumu mosi. Nani buri baka mundele. Gouverneur ya l'AF mundele. Badingiri batula ditiwa teri tini sila bi. Nani samba kaka wana nani na zidirila. Basimbirila kaka. Bubele, bubele, bubele. E ka ta tumbu, ta bongeno ka ta nenda twarisa. Babongele mfumu nganga. Wabonga malongi ma banzenza, dingiri kafukana ma tikulu tia nsi, katuma hata. Bongele maboko na maboko bele ha kati. Ku mupelo, tata Yulu, eh? Mfumu ya mizole balukarisiri hata. Bongele boko na boko, bambukiri moyo. Ku mission, tata Masamba Deba. Bizi bonga mfumu ya mitatu, mbulumbulu lwataka simbaka buta pema kana peyaka ntini ligwe benanda ndeko. Kulonde kena. Nsa kuma kena marxiste kasambila kandi ko athée. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Zoni code, eh? Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. momoka nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Rumba ufele. Yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala, yangalala, yangalala bitshi wa mvulusi. Tuke kuku. Tanga, tanga. Yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala, yangalala, yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala, yangalala, oh, yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala. Yangalala, yangalala, yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala, yangalala, yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala, yangalala, yangalala bitshi wa mvulusi. Yangalala, yangalala, yangalala bitshi wa mvulusi. Bongoleno, muna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, bikatele bitwikide. Bongoleno, muna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, bikatele bitwikide. Ikatele mintwikite. Malongo, tukwamane. Ngeta. Bulembo, ngeza neno. Saye neno. Ngula bayangalala. Ngula bayangalala. Matondo mingi tala bayangalala. Eva tele ko mutano. Boya balute. Matondo. Tayangalala keno, eh? Mpe na tubakiri tata katugene, eh? Bobu lusaka bubolo. Mpeve ya ntantu ni bu yibakaka ngolo. Bobu lusaka ti mpe lwele kwa mu nsaka ti yilombolo kanika bwe. Mpeve ya ntantu mpe ni bo mpe lusaka vwanzi. Ka lusambulu lufweti baka na bu nsinzi. Kuno kandi, lubangu mpe luyanga, yanga. Bawo kati na kati, kutekela ndo ku, landi, landi, wa babu deri de bawa, sikama. Zaba bakula mio mia kati, dia. Luvulu sa bubolo kuzakala, lwa mu kuti kwenda mu, katakane mu kabaka. Luvulu kwendela mpe waka mu mpuku bunu tieka bakutele tifula, eh? Yirika bunu wakwe, yirika nga ta banza bunsungu bunu. Sikama. Mpeve zita sala mu ntangu mamu, za vonza kasa kwa zo. Mu nitu za bantu mpe zita sala. Tia ko ti beto mpe ka tutambula. Tuta wisana, eh? Ni ba mukanda. Ni ku ba ku makwela, ni ku ba ka ntia kuma. Kutambula ndo ba ku ntia lutambi. Mpeve kwizi kubumina dimba fweti toko ya dimba. Ngana ke yi kunturisa. Mie kayirika mu nitu ani, mie neti, mi bati mbangi, mu ntoto nti wa mu kaka. Ni hana tala ma. Tala mu nge beno ka mita sukina. Kusaka ni tima. Mvita tuta ma nwana. Me bubu nta sa me ni mvita nta nwana. Ni bu mpe nta yangalala kwani. Yandi ka tala mama kutindi wakani kuneka na ningi pu ngunzele mo. Yandi salu tiandi kata sa, me ni mintu tata kawa. Yandi salu tiandi kata sala, nge mpe sala salu tiandi. Mbi ya tekela ku ma ntwala. Bwabu beto mbi tukariri. Ka yifweti bâ ku ma ntwala. Mbi ku manima yifweti bâ mu mpila zazansoni. Sa tima tibakila ndandu. Bawu batutwarisi mbandu ka mbandu mu ntoto ti wa nkaka. Ntia mvutu tubakiri bantu baverela tia wuma benena. Tata ntia ndandu kabakiri. Ba batwarisi nzayi mbandu ka mbandu. Tia bantu bia ntoto nti mu lumbu tia wuti. Bavutuluka na bisambu muntu averela ntoto ti kena wo ko. Nul n'est parfait sur terre. Luvutulu tâ ti ntoto wa ma sumu. Ka sambila lukwe sambila. Bikeno sambila, mu ntoto wa masumu, ka nti lubakila. Nza ya mbi kwa yi. Ka nti luvutu bakila. Tini lembe kono bakuluna na wawudiana, ngati bazaba ti sala tia bayisala. Nlemvweno, talwengeno, tabakuleno, eh? Ngeta. Talwengeno, tabakuleno. Talwengeno twa bakuleno. Mikunga mia tutengila ka ndubulu luzi. Tia simbilila kaka. Ka bu tabâ ko, dimbitila, dimba, tia wuma ni kotela, ni vutu kotela. Ka ku dimbitila ni musalu nkokobi na mankoka ngo, c'est-à-dire wapatakasa, hein? Kani. Dimbitila hengama, watomo baka manana ngolo, hein? Ti vutu landila, hein? Nzila. Ku vutu lenda ko, tata nde mvokela. Ka ku ntula hana ndindi, tambula miange, ha kati diani. Kani ha kwa nzo. Ku matanga tukwenda meno, bu ni lwatila papa kani. Bu ni diatila kani. A kani beno ndeno kweno. Mbala turisa mpe kwa meno pilo, mbala turisa nsangu ezi, ndeno. Meno, nsiri, bungu bu ni kwendela kani. Ka ko bakaka, yandi bu kalomba kwenda, ko na muntu ko vutu kwa kwenda, nzalo mona nsayi bina, mulilo mona nsayi mena sala kuku. Ka bu bâ ko. Babingi ni bo twa ntoto nti. E batusenti, batusongele kambo ki mpeve, na miamiansoni, bio ni bifu bie nawu. Muntu wena nguria kimpeve, nge wamana baka ni me kwa wuna. Beno ta landa. Bu nge wubakiri lumbu ti, mu mpila ka mu mpila mbe mpe moni baka. Wala zetu ne ntati, aka me ka nitulula ko kwa, beno ndeno kweno. Aka ta beno ka lukwe dia, beno ka lukwe nwa. Ka tulisa ni kwambila kuna pilo bo, fitura medi ni dia. Azo tana, na bawu beleka na nge sita nge singe baka kwingi baka. Ambo kati ngani, ambo kakwizila kanu kulwatila papa kanu bela. Hey, ambo kati ngani, tiari, tiari, tiari. E ka timbula natina, timbula nata, timbula, tala belo nata beka luvuta bia, lenda ko bieka, bi. Yandi siri ko nta bingi kaba. Bungu ti mu luzolo na mutima mosi, ka luhaniki nzila. E bu kawiri mana sa nsangu zo kwe ti wabela we. Panga ti ngandi ni kwe tala. Ti panga, bia batakalo tambika mu tambika mu lumbu tia matanga biakaka. Bavutu kutala siri sisa mpe mwa, mpe nge tatu mu lubaka. Neri ta landa kabwe. Kabwe tutikangilaka nzila mu bifu bieto, bweso ntia bulombo baka. Nge bu ta mona ti meka ni baka ko, yandi tia ke kavuka kanga nzila. Kansi nge beni ta kuti kanga. Nge zibula, nge baka kwingi, baka. Tuwisane, eh? Takatukeno mu timfunia, takatukeno mu tintiete, takatukeno mu mambi. Mene tala kindoki ya ni handa. Nsamu ni handila kindoki. Ngatu na bana ngolo zo ni kwe sarisila mbevo zo ku lupitalu na zo ku l'étranger. Bungu mayela mana mabote mena wo. Wu kwa ribele kwa siri masuba ndeko siri kota kwa weka kwa na Mputu. Mayela ma nguria ma mabote mena. Kâ me bu nukwenda mu kwe sarisa. Kaka mu kwe loka ko. Eh? E kani tala babu baka hana mende malongo. Ngatu mu bana moteri waloka. Kabu bako. Kabu bako. Nsangu tuta mata, tasambileno kweto, eh? Me bu nukwe sa ni lulombo dia, bubu nta tokola me kiese kibu, ndika bo ntini nurumba. Na we ntina ka ntia kumba ko, me ntina na meme mbote. Bu nga ngwe kota muna mipata ka geni kabo kabo na kalombo lubana kalombo lusakana. Ka me ka nze kwani rumba ni ya ntini. Ufweni mpe na bu, lungi. E tata mpe nzaba ka tata mo, zaba, wu wena wani, wuta ku nkembesa. Eka, miamingi tusongele ka, kutubatikiri ki, na tukene na, nde mvokele me tala ntangu yingi mivongele mu zonza. Ka tuzololo, bantu baba basungama. Ka tuta nta ti ntoto wa masumu muntu avela ke nako kwa. Yo tababuleno bie, mo malongi ka mena ma beto ko. Luzolo lwa bantu kata bantu, bio ni bia mfunu mboko nima kedika, bio ni bia beto, bia mu nzila Kongo. Bu tusimbirila bio nkembo kiese mayangi tumona. Bangunza bayala Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Kongo zena nsilulu, ti tabakuleno nsilulu za wuzo. Ti tayaleno nguria yala, kaka mu tiyaka ko. Mona nsayi bu we nguria ngunza yibanzilaka mu bubote. Mona nsayi bu wena nguria ngunza yika mavanga mabote. Bo bakuwinda matari na bakubela, tazaba ti bawu basiri, batiotele. Teni mondolo ta kondelela, ni sia ta sia. Bayirika, bayirika mpe landa kwa mpe baku landa. Bungu botana bakwe botana. Nti bata sa bisuku bia bata mana ta nsayi. Nsamba, la beauté bata yata. Ntabulu kwenda ka bafuta kwe zakala ko. Nge mbote mo zakala mo fanta, mo koko na mpe. Mbawu, aya, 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 mame ngazi. Ni bo tubwane. Benga zikulu. Eja. Teno.